Is mis sé Bríd Ní Aodha. Dras mé ar Ghaeilge Katrina in Ardmhaithe. Dras mé ar Ghaeilge saoire Ghaeilge ar fiai séim mbliana. Is é an rud is fearr faoi tréimhse chaithú sa Gaeltacht na an chairde lig ar bhfuil mé lá a ddír chanal agus an crack a bheith againn a rith na cursaí. Agus ar nói an pobl cardúil a chur fearr na fáilte roin bliana bliana. Fic mé le GCSE air seanna de bhrí grú an deis agam anna sa chiad agus sa dar a bhliain. Agus ar a bhhair sin is ar fíor himúla de bhrí nach míonn tú gafa in aon seomra a bhain. Bíonn na gcónaí imeachtaí éagsúla ar siúls na scoilna ag buint leis an Ghaeilge cos le tránna gceist agus Ghaeilge. Sílim gúil sé táhachtach an Ghaeilge a bheith agat mar tugann sé an deis duit be páirteacht i bobal a tá chomhbradúil as a gultar chéan. Faoi láthair tá ag Johnny Stadger ar an óliacht actorach in Ollscoil na Banríona in Melfirste. An rud is fearlam faoin Ghaeilge na ghfuil sé uthal í a luairt gach lála de chairde. Is é an seanachil is fearlam na ní neart go chur le chéile.